Dear Mr. Lonely. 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 Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinaga na Joanna adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May sa kadagiti adun nga agtutubo analoko dagiti grupo ti rebelde. Fourth year high school ak idi nakikapengak kadakwada. Agtawunak la idi iti 10 ket 7. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Joanna dito programa tayo. Dear Mr. Lonely. Kasanon ti pa naghadal ko? No ipamaysak ti isusurot ko kada kayo kadagiti misyon tayo. Wano operasyon. Agturpos kan iti high school. Ket mabalin mo matlat na ti agadal nga oray sumursurot ka kada kami kadagiti misyon tayo. Wan magkit di? Adamot la kanya. No kayat ko payla ti agadal. Wano ipamaysakon ti isusurot ko kada kayo. Wana, kas na ko namin. Sika ti masurot iti anyaman akayat mo nga aramidan iti biyag mo. Sika ti agdesisyon para iti biyag mo. Itata nakaturpos kan iti high school. Anya ti planom. Ikarigatan mi nga isakan ti panagadal yo kadag iti kakabsat mo basta igaadyo ti agadal. Nanang, jakon ituloy ti agiskwela? Anya nga ron ti aramidam. Sumurot akon kadagiti nakikapangak ag grupo. Anya, unay kalakit din anak ko. Idi pala nga ibagbagak nga awan maganab mo iti dayta asimurutam. Nga mapay nga ipapilit mo ti kayat mo. Nanang, siyak ti ad-adda nga agdesisyon para iti bagik. Uray ka dida kami anaganak mo kat di mo denggan ti pamagbagami. Nanang, inya nakdakla ang diti lubong. Kat saan yun apagrebengan apakibyangan ti anyaman a planok para iti biyag ko. Apay, kasta ti inmula da iti panunot mo? Dakkel ti karbengan mi ken kata anak da kaket nga rod. Ipatpatag da ka unay kat di mi kayat amayaw awan ka iti nalintag adana. Sige, panawan ka pa'y nanang. Adaramidak. Anak, agsarita tapay kumana imbag. Pinanawan na kunti anak ko. Awanan. Talaga anak ko laapan ti panunot ti anak ko. Ayam amukan ka ni Pedring. Nagapoy di abra. Hi. Siyak ni Joanna. Nagasatakta na mamuka, Joanna. Ket sapay la kumay, tagbalinta na singed iti tunggal maysa. Wana, apay kitin asaan? Kat may samat a grupo ti ayanta. O sige, agsarsarita kayo. Panawan kayo pay. Joanna, saan ka kandi napilit lang may dito? Saan? Simurutak ka di? No sa anak a desidido iti umay ko dito. Kumusta nga tan ni Joanna nga anak ta? Ay, day tangarod ti dita mo. Tamanipod kimuyog kadagiti rebelde. Dinan impakaam mo no anya ti kasasaad na. Kinulaapan ngam indagi jay at tao ti panunot na. No apay mat adina ay naramat ti utak na. Nakumbinser, adina man la pinanunot ti masakbayan na. Di na taimpangag adadakkel na. Huwag nga rod lakay. Mas pinati na dagijay at tao. Una, nalaing da ngamin amang kumbinser ka dagiti agtutubo. Adu dagiti karida. Ngam di dalaan mo. Asab sa bidungan lagayam dagiti rebelde ti panunod da. Ay, sapay la kumata saan amay sagmak no sa dino man ti ayan na ita. Sapay la kuma, bakat.
Itilas ti talo na tawan. Nadantan iti duang anak. Wen nga rat Pedring. Kat iti mabiit. Maisina kadata dagiti anak ta. Kasladyak kabaulan ang maisina da kadata. Awan maaramidan ta. Taday tamat ti pagalagadan dito'y arumbang asurutan. Wen nga rod. Agpaiso. Anak ta ida. Ngam ko kwa dagiti kagrupo ta dagiti anak ta. Isuda ti makaamu ang mga iwan kan mang padakkel kadakwada. Kan saan to ang mabalin abisitaan ta ida akanayon? Nang ronakan ka. Dakkel ti pagrabangam iti grupo tayo. Tas si katitalkan dagiti kakadwa amang igam iti kwarta ti grupo. Wen Pedring. Iso asa anak basta-basta makapanaw dito'y ayan tayo. No payadda pandemya iti sangalubungan, saan tayo ngagsardang ang mga ramid kadagiti misyon tayo. Kadagiti rumbang nga ipatungpal tayo a misyon. Wen Pangulo! Wen Pangulo! Sana napad day ta a COVID, tapno agsardang tayo amang laban iti kurap a gobyerno. Pangulo! Joanna, kitaan nyo dagiti importante a kasapulan tayo. Tagatangan nyo nga umuna. Sakbay nga ipatungpal tayo dagiti misyon tayo. Sige, Pangulo. Iti daytoy apanawan ti pandemya. Kumusta nga tan dagiti anak ta? Di kagdanag. Tanako naman ti kadwa tayo amangay aywan kadakwada. Amayat ti kasasaan da. Madanaganak ka ni Anjo. Tada sakit na nga asma. Magnala iti apagbiit kat mabanugan. At damat ki Diyos usarandaan ni Bulayser para kadagiti kaski ni Anjo ti sakit na. Diyay intad iti kadwa tayo iti organisasyon. Manipod iti sabali apagilyan. Wan mo't kit di ah. Ngam itala amariknak. Kastoy gayam tirik na ti maisa nga ina. Madanagan aklat ta para kadagiti anak ta. Maawatan ka, Joanna. Ngayon masapol nga aklunan ta. Asaan ta amakaden na dagiti anak ta. Pangaasim, Pangulo. Kaya't ko lang makita dagiti anak ko. Uray apagdarik matlaang. Nakunakmat kada kayo. Asaan ang mabalin abisitaan nyo ida? Kaya't ko la ida ang maara ko, Pangulo. Mailiwak una yan kadagiti anak ko. Hindi mo ka di maawatan. Anak yo la ida. Ngem saan ada kayo ti mangiturong iti biyagda? Amok dayta, Pangulo. Ngam kas ina. Talaga ang mailiwak kadakwada. Uray itala ko maagundaway ang makitak ida. Ladingitek. Ngem awan ti asino man kada kayo ang mapalubusan amang bisita iti anak na. Nalawag mo't siguro kan kadaytan. Paulit-ulit ang nagpakpakaasi ak kadagiti leader tayo abisita ak dagiti anak ta. Ngam talaga adinak palubusan. Joanna, di mo kuman ipilit ti mapanmangkita kadakwada. Ta saan nga rod ang mabalin? Isong agdua-dua ako na. No talaga anasaya ti kasasaad dagiti anak tawon no saan. Pangasip, di ka nagpilit ang mapanijay. Tama nga na maisagmak kalahin. No di mo kaya't abisitaan dagiti anak ta. Palubusan nak. Aglibasak. Tapno makitak lang dagiti anak ta. Anya? Di ka agar aramid iti pakairubuham, Joanna. No aramidam ti kasta. Siyak amismo ti mangipulong kan ka. Anya? Maaramid mo kanyak ti kasta? Aramidak. No di ka dumngag iti sao.
nadlaw ko iti kalabas. Asabalan ti trato kanyak ti asawak. Kan agdwa-dwa ak kadag iti tigtignay na ita. Kasla adda ilimlimod na kanyak. Iso adya kon ibaga kan kuana, ti panggap ko apa naglibas ditoy. Numaadaan ak iti gundaway. Aglibasak. Sana bali, tasanay, kan kabisado kon dagiti lugar adalyasatak. Gaputan na irwama kon, babaan ka dagiti insay-sayang kadmi nga operasyon. Apay nga awan dagiti anak ko dito ay. Ibagakan ka ti agpaiso. Natay ti anak mo, ani Anjo. Idi kasagsagan ti pandemya. Anya, ngam apay adiyo man laing bagbaga. Ladingitak, ngam nagtungpal kami lang iti bilin. Ti anak ko, diya kon makita iti kaano man. Kasanuan na akaran iti COVID. Kati amok, awan tim imaya sa bali at tao dito eh. Adain may agang ganaat anang itad iti supply akanan mi. Ijayan an akaran ti anak mo. Nakapso ti resistensya na. Kan nadadaal mo't ngamin ng jar aramatin na nebulizer. Anyan tinagbanagan di anak ko. Kat ni Alden, apay nga awan dito eh. Insurot dan iti squad ti grupo tayo. Tapno matrain ana imbag. Anya, itikas jay akin na ubing na. Sa nga pulula, titawin na. Apay amas daaw ka. Kat amo matasigot akasta ti pagbanagan dagiti anak tayo dito eh. Matrain da para iti grupo. Dagiti anak ko. Agpada na ka din. Adya kon makita ida. Awanan ti maramidak. No di ti agsubli iti daytoy ag grupo. Imbaga, tadida ka dinusa gapo iti panaglibas mo. Tapno laang makitam dagiti anak ta. Nagsubliak dito ay tawan pagpiliak. Amo Pedreng, nasakit tinakam ko ken ka. Taamom gayam anatay ti maysa nga anak ta. Ngam di mo man laing bagbaga. Tapno adadang agladingit ka. Di mo ka di malagip timbagada idi. Anak talaida. Ngam saan ta ida ako ka. Amok dayta. Ngam itala amiris ko. Itatamay sa akon nga ina. Kan awanan ti may sang anak ko. Maamiris ko asaan ahusto ti mula da iti panunot ko. Iti ka panunutan tayo. Awanan ti maramidan ta. Awan ko sa diyam, Pedreng. Iso aman ipod ita. Sumina akon iti pagyanan. Diya akon makidanakan ka. Anya? Numaadaanak iti gundaway nga agsubli ijay patad. Aram itak dayta. Kat addakan ka. No ipulong mo ka dagiti leader tayo daytoy apanggap ko. Anak ko, unay matan tinagbamba na agam. Gaputadyak dimngag iti patigmaan nyo idi. Pakawanan da ko, nanak, tatang. Anak, talaga nga inururay mi daytoy agundaway. Ama ka amiris ka kat agsublikan dito'y balay. Puno ti ko na ni tatang mo, anak ko. Idi, agal lalangit ti panang suportak kadagijay ang grupo. Ngam nagbaliw anaming pinsan ti panagkita kadakwada. Nasabidungan ngamin ti panunot yu kadagiti kakadwam asin murot kadakwada. Pudno da ita tatang. Kat titarigagay ko ita. Makita ko man ni Alden nga anak ko.
kat maalak iti danak. Tapno makapagbiag iti normal. Nangruna kat nagubing launay. Kan saan ko maamay ramraman kadag iti inkwentro. Ikararag tayo dayta, anak ko. Makita kan makadan na tayo ti anak mo. Ita, Mr. Lonely, ilamlam mangak dagiti soldado kan dagiti sigod a nakikapangak a grupo gapu iti buteng ko a patayendak. No maisublik la kuma tinapalabas, sa anak kuma nagpaalilaw kadagijay at tao. Nakapagturpo sa kuma iti panagadal ko, katjak kuma nabaybayan dagiti anak ko. Kandida ko manapukaw iti imatang ko, ajak man laida na asikaso, ken nakaden na. To'y pagayam mo, Joanna. Joanna, pagayam ko, di ka mapukawan iti namnama a makitam tumetla ti anak mo. Ken nasaysaya at siguro, no sumuko ka iti ahensya ti gobyerno a makatulong ken ka, ken iti anak mo. Ket ikarkararag mimet a makadennam tukuman ti anak mo. Ken maiturong mo iti nalintag adana, babaan iti panarabay mo, akaduam dagiti kapamilyam. Bueno, papagayam, ingkay nangigan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinge di tinagan a Joanna, adinan inlanad, ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Teresa Calay, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Lawrence, manipod probinsya ti Isabela, kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely, nabaligi ak iti binangon ko a negosyo, ngem dimteng tinadagsa na panubok, iti panagdan nami iti asawak. Bueno, papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Lawrence. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Happy 5th anniversary, Lawrence. Nakaragragsakat. Gaputan na danon tati may kalimaatan ti panagasawat ta. Ay ayatan ka unay. Kastak mat, Amanda. Nagtaktak ka pailaang anang isagana kadag iti amakmakan. Nagorder ka kumalatan Gaputamok anabannog ka anagmalam iti opisina. Okay lang. Sana bale. Tinulungan nakmet ni Pasing akatulong tayo. Naragsakak na siya ka mismo ti mangisagana kadagiti makan a paborito. Agyaman na, Amanda. Talaga nga'y ayatan nak. Alang arudan. Ayabamon datatan. Tagigiddan tayon amang rabi eh. Well, Lawrence, mabiit na ang tayabak ina. Ay, naragragsak tapay ko ma. No adamot anak ta, Amanda. Nagyaman ak pari kayo nita ay. Gaputa pinatgam ti awis ko kin ka. Awan ngamin tinapatag nga aramidak ita a Sabado. Iso ngay manugot nga kita ta ita. Inton bigat lang nga ipasyar ko dagiti agi inak. Naimbag ka pa pare. Adda agi inam nga ipasyar mo. Ngamisyak. Nagrigat sa na mapasamak na ita. Apay matana sa tikas ta, pare. Pare, ubing kayo pa'y kan ni Amanda, tapno panunutom tikas ta. Ngamliman na tawan ngagdenden na kami. So, mapukpukawan ako ni tinamnama, pare. Na, pare, di ka agsaw itikas ta. Ikararag mo kid di iti apo. Sigurado apat gan na ti anyaman na kiddawan. Nang runa, nunas na banti pa nagkiddaw mo. Diyan ka mo, pare.
Nakulaapan sapay kit din ti panunot ko. Ket kumpormin ti mapampanunot ko. Pangasim pare, di mo ipalubos, aday taabanag ti pakadadaulan ti estado yung agasawa. Agpanunot ka na imbag, sakbay ang mangiwayat ka, iti anyaman nga addang. Good morning, Sir Lawrence. Kastamot Cynthia, nagsapa ka ita ken nagseksi ka pa'y. Sigod mat, sir. O sige, mapana kon iti table ko. Ado pa dagiti masapol alapas at nga i-encode. Sige lang, Cynthia. Ay na, nagseksi talaga ni Cynthia. Sigurado ang makaanak pa'y. Gaputa ka ubingan na pa'y lang. Sir Lawrence, masapul apirma am dagiti papeles, dagiti sumangpat nga stocks tayo. When Kenneth, yagmuntulat ta dito'y opisinak. Lawrence, napigkat ti panangkit-kitam ka ni Cynthia. Kitam lang amangan no saan ton ama isina, ti panagkitam kan kwa na. Katagbasol ka. Anya, saan to ang mapasamak data, pari Kenneth? Alakit din. Ingkaalaan ng dagiti masapul apirma ak apapeles, tapno malpase. Adoy pa'y tisidaan, nanang. Mangala kayo. Agbusog kayo, tapno daras ti panagimbagyo. Ay na, agyamanak, Amanda, balasang ko. Talaga ang nagasatak, anak kamanugang kan ka. Gaputa na singpot ka lang arodan. Nagagat ka pa'y. Anya? Da kayo talaga, nanang. Maalakit din, mangantayon. Pudnuti ko na ni nanang, Amanda, bakit? Nagasat kaming agpadpada. Gaputa sika tinaasawak. Alakit din. Mangantayon, tani. Agbaawan dagiti na isagana amakan. Adda ka pa'y matlagayam dito'y salas, Amanda. Apay, saan ka kadipay ngagtuglap? Saan pa'y ngarod lakay? Dito ayak pa'y lang. Kayat ko tagpanunod. Ay, uwan gayam. Amang ano kayat mo tagkape? Mabit lang, timplaan ka. Saanin bakit? Agyaman aklangan. Apay analiday ti rupam. Adda ka di parikot. Ibagam lang. Saan mo asuluan no anyaman dayta? Lawrence, pakawanan na kumala kay. Amang ano ga po kanyak. Saan ang matungpal dagiti arapaap na? Anya ka din daytang ibagbagam. Pangasim, di ka kumagpanunot iti negatibo. Makonkonsent siya. Ngamin, aging gaita. Sa anak mo't lang agsikugan. Kasanon no sa anak ton nga agsikog iti kahanuman. Kasano dagiti arapaap na nga nga anak. Amanda, di ka mapukawan iti namnama. Di mat ko na ti doktor. Ngawan magparikot ka datang agpadpada. Urayan talatan ti panagsikog mo. Sana bali. Ubing tapay mat. Ngamambok. Magagaran kan amadaan iti anak. Ngam no apay adyak mat lang sikugan. Mabuta nga kiti mabalin na mapasamak, Lawrence. Pagkalmaam lang karit na, Amanda. Awan ti rumba nga pagdanagam. Dumteng tulat na ti panawan, ngagsikog ka. Napanan ka diti asawam, anak ko. Apay adyak makita dito'y balay. Di mat nagpakada itay bigat ti asawak, ngagbakasyon pa lang iti sumagmamanungal daw iti lugar da, nanang. Gapot ang masakit ni abalayan nyo. Uwan nga agpaiso. Nalipatak mo ton. Madamag ko man lang ang anak ko. Mano ka din atawin yung agasawa kan ni Amanda. 5 na taon. Apay ka di ang nadamag yun dayta, nanang. Apay ngay asaan kayo matlaangan ama at daan iti anak. Uray may salakom ama, ti agbalin nga anak yaw. Tapno adag numar, iti matmatgadan yaw. Huwin nga rod, nanang. Marigatan samot ngagsikog ni Amanda. Numaminsan,
Mapukpukaw pa kit din tinamnamak amadaan kami pa iti anak. Di man nagpakita kayo iti doktor. Anya nga iti kunada ide. Awan matinakita da parikot. Ngam no apay nga aging gayta. Kat saan matlangan nga agsikog ti asawak. Kinapod no na. Matuukan akon nga agururay. Jak lang amin kayat amakadlaw ti asawak. Nupay kasta. Di ka kumagar aramid. Iti banag apakadadaulan ti estado yung agasawa. Laglagi pam. Nasingpad kan man nakaawat jay asawa. Ay na. Nagragsak ka mat gaya makasarsarita, Lawrence. Sigurado ang kanayon mat ngagkatawa ti asawam nagkadkadwa kayo. Saan mat? Ngam saan na day tati pagsaritaan ta Cynthia? Ituloy takit di timangan. Kalpasan na. Itulod kanton nga agawid. Anya? Naaramid mo aginuliban tinagsingpad? Kanakaan-anos nga asawam, Lawrence? Ay na. Apay matan aramid mo tikas jay. Awanan ti maramida, Kenneth. Nailawan kamin kini Cynthia. Kahit, anya ti plano mo ita? Awan relasyon mi kini Cynthia. Isungawan ti rumbang apagdanagak. Sigurado ka? Saan nga tang agbalinda ito'y amitsa? Iti pa nagdenayo kan ni Amanda. Saan mat siguro pare? Nasulisugak lang kini Cynthia. Isungad na napasamak iti nagbaatan mi. Naimbag eh. No kastamot la ang ti kapanunutan ni Cynthia. Kasanunusaan? Ay, Kenneth. Tinasayaat. Kasaritam ang naimbag ni Cynthia. Kat nasaysayaat matlaeng. No ipudnom ti amin kan ni Amanda. Rumbang la ang agbalin ka anapudno kan kuana. Anya? Mabalin ko akasarita ni Cynthia. Ngam ni Amanda. Panagkunam nga takit maawatan nak no agpudnoak. Patsyak ang maawatan na ka. Nasaysaya atin, ang maamuan na ti amin, ngam ti maamuan na pay, iti sabali. Lawrence, kunak man no ay ayatan nak. Apay nga ipagbagam itang awan relasyon ta. At dangag paiso na pasama ka data. Ngam amutang agpadpada nga awan relasyon ta. Nasulisugak lang. Pangaasim, Lawrence. Nakasagana ka mang panaw iti pamilyak para kan ka. Nabayagan nga gayatak kan ka. No kayat mo, ipaayan ka iti ado nga anak. Baybay amo ni Amanda nga sa awam. Pangaasim ta siya kunti ayat na. Imposible day tang ibagbagam. Saan ka nga ay ayatan? Patpatgak. Kan ay ayatag unay ti asawak. Sa anak nga umanugot, Lawrence. No saan ka makirelasyon kanyak? Ibagak iti asawa mga ada na pasamak iti nagbaitan ta. Kan ada na bukal a relasyon ta. Makamu ka, no day tati kayat mo. Basta jak makirelasyon kan ka. Gaputa jak kayat amarakrak ti pamilyak. Anya? Day tati pud no. Isungag panunot kamutan iti nasayat. Di mo ko maitulok ang madadaal ti pamilya. Gapo iti minamaag a panagayat mo kanyak. Oh, apay analiday ka nak ngay. Di na ka di kailiw. Pakawanan ako ma. Nagbasulakan ka. Inarakop nakmatan. Kan saan ka ang maawatan? Anya abasol mo kanya. Apay nga kidkid daw ka iti pang makawan. Nadagsan ti nagbasulakan ka, Amanda. Dumngag ka, tay bagak ti amin. Kalpasan na. Makaamukan ton amang edang. Awanan kay ti baeng! Nagbali na ka na pudnukan ka. Ngam kastoy ti subad mo kanya. Gapo ka di taging gaitang katawan pa'y anak ta. Papapasan na ka di, Lawrence. Pakawanan na ka, Amanda. Diyak ingagara ti amin. Nasulisugak lang.
Mamati ka kuma. Awan relasyon mi kini Cynthia. Nagsakit na ito ngay naramid mo kanyag. Nagsakit na panunutan. Naglaka ka na sulisog iti dayjay ang babae. Nagrukop ti panagayat mo kanyag. Mamati ka kuma kanyag. Nasulisog ak laeng. Katikarik. Saan to na maulit ang pulos ti kasli ngay naramid ko? Ay-ayatan ka una yata. Katjak kayo marakarak ti pamilyata. So apang ngasim ko tapakawanan nak. Mangrugi tamanan. Diyak mo. Ngam nagsakit tinakam ko. Gapoy ti kastoy ngay naramid mo kanya. Tanggayan na nga ginom, pari Kenneth. Panagunak. Sana ko na mapakawan ti asawak. Gapoy ti nagbasulakan ko na. No apay mat ngamin na nagpasulisog ak iti dayjay a babae. Gusto daytan, Lawrence. Nabartag ka una yan. Adun tinainom mo. Ala, agawitan. Itulog kan ije balayo. Tamangan no agdanda na ganti asawang. Jakpay kayat ti agawit Kenneth. Kayat ko pa iti aginom iti arak. Kayat ko malipatan ti parigod ko. Amanda! Pakawanan na kuma. Ay-ayatan ka unay. Jak kayat amarakrak ti pamilyata. Intahan, Lawrence. Tani, kita andakan dagiti adda dito yung restobar. Ato iti kape, anak ko. Agkape ka, tapno lumag antirik na ma. Agyaman ak nanang. Talaga nasakit ti ulok. Nadagsan ti bagik. Kasanaw, kasta unay abartak mo idirabe eh. Naimbaglaangan tasaan unay anabartak ni Kenneth. Kat naitulod na kapay dito'y balay. Apay, at ka di parikot? Nanang, nasulisog ak iti sabali a babae. Katimpudnok daytay ti asawak. Isu a kinaguranak. Anya ka di ti rumbang naramidak. Pudnumat a nasulisog ak laheng. Ngam tirigat na. Inggagaragayam ni Cynthia tinapasamak. Gaputad darik na nakanyak. Anya, apay mo't ngamin ang naglaka ti panakasulisog mo. Kat anya nga rod ngay. Nalpasan. Tinapatag. Saan mon nga ulitan? Diyak kaya tamarakarak ti pamilyak, nanang. Tulungan da ka mangurnos iti daytoy. Nasakitam ti asawam. Isu nga agaanos ka ang mga iayo kun kuana. Patsyag, maornos to matlaang tilinangan niyaw. Agaanos ka, nakabasol ka iti asawam. Wan, nanang. Dap-dapag ti babawi. Gapo iti kasday nga inaramid ko. Siga ka din ni Lawrence, baraw. Wan, tata. Siyak nga rod. Apay nga mamudak. Kan apay akayat dak ang makasarita. Siyak, ti ama ni Cynthia. Kat naamuak nga da napasamak kada kayaw. Aklonak day tata. Nga magbababawi ak iti pan nakasulisog ko kenkwana. Tulungan da ko ma. Diyak kayat amarakarak ti pamilyak. Gapo iti anak yo. Barok, nabayagan nga kursunada ti anak ko ka. Ngam kanayo na bagbagaak. Gapotagpada kayo nga daanan iti pamilya. Ngam natangkan ti ulo ti anak ko. Iso ang nagplanaw kat nagbaligi anang sulisog ka. Anya, sinulisog ti anak yu ti asawa, tata. Amanda. Huwag balasang kaw. Kat mapanagnakak dayta. Gaputay namin amis mo ti anak ko kanyak ti kinapudno. Iso apakawanem ko mati asawam. Kat mga barwanan kayo. Kan pakawanen yu mati anak ko. Gapu iti riribok nga isang bay na iti pamilya ayaw.
mahastin sa gana yung itamakan. Espesyal sa akit di itangal daw Talagang espesyal, nanang. Gaputad ton apo ko yo. Anya? Ay, agpaiso ka day. Ay na, nagmayatan ngay no kasta. Adan to umatlaang ang ibit ti maladaga amangag dito'y balay. Wananang, kamaudyanan na, masikugak matlaangan. Adan imparabor ti Diyos nga anak kada kami nga agasawa. Wananang, gapoy ti dayta. Amok nga adan at tumibker ti relasyon mi iti asawak. Katagyaman akmat iti Diyos. Gaputan na urnos kami matlaangan iti asawak. Iti laksid tinadagsan na nagbasulak. Lawrence. Kat ulit agtag kari, Amanda. Ad-ad-dapay ngagbalinak anatibker. Tadanton anak ta. Impagarup ko no saan kami na maurnos iti asawak, Mr. Lonely. Nga magyaman kami iti Diyos, gapo ta di na impalubos amarakrak ti pamilyami. Gapo iti pan nakasulisog ko, iti sabali a babae. Katita, naragsak kamin. Kastan katagyamanak, tuy pagayam mo, Lawrence. Lawrence pagayam ko, nagasat ka. Gaputa na singpet ken man nakaawat ti asawam. Ala, sapay la kumatag tultuloyen ti kinaragsak yo nga agasawa. Ket mangipaay da iti adal, anasken nga agbalin ka anapudno iti asawam, tapno saan amarakrap ti pamilyam. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad iti tinaga na Lawrence, manipod probinsya ti Isabela. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag itaket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinaga na Glayza, manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Damok ti maddaan iti boyfriend, iti tawan ko, 20 ket upat. Ket jak ninamnama akastoy ti mapasamak kada kami. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Glayza. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Gitalakon kan ka ti Jim, iha. Si kanti makamo amang imanihar. Lakaya ko na, kat saan ko nakabaalan abantayan. Kaya't kumuten ti ag-relax. Katwa na, papa. Sana problema dayta. Siya kung ti makamo iti Jim tayo. Sana kung ngagsubli dya abroad ngagtrabaho. Talaga asaan kan nga agsubli, iha. Kaputa ka sa pula, tikad kaduak. Wen, papa, saan kayo amadanagan, ta saan kayo apanawan? Nuko mga minsong bata mo ni Paul. Papa, saan ka di anay baga ko nakabsat lang ti pangibilbilangak ka ni Paul? Anak meten, ti pangibilbilangak kan kuana. Kan nusong bata ma. Kaslag balinin apud-pud no, nga anak ko. Pasensya kayon, papa. Ngam talagang awan mariknak apanagayat kan kuana. Hello, ma'am. Aging kwera ko, ma. May papan iti gym yo. Kayat ko ngamin ti ag-gym. Anya ka diti kayat mo, sir? Binigat kayo nga umay? 200 ngamin ti per day. Iso amay mayat no agbayad kayo langan iti membership fee. 2,000 good for 1 month day giant. Anytime mabalin nyo ti umay. 8 a.m. to 5 p.m. Okay. Agmemberak nga rod. Kayat ko ti binigat nga umay dito'y gym yo, ma'am. Iti kasta akin a pintas dagbambantay. Inspirado ak nga umay iti binigat.
Wow, agyaman nak iti pananghidayaw mo iti kinapintas ko, sir. Uri masika, nagwapo ka. Kat agyaman nak iti panaki-member mo iti Jimmy. So, kasano? Agbayadak nga rodan. Iti kasta, mangrugi ako ninton bigat. Okay, sir. Tangay agdadamo ka. Ada instruktor amang isuro kan kay tirumbang nga ramidam. Aging nga amom ton nga aramatan dagiti kagamitan dito'y gym. Iha, kumusta ti umuna nga aldaw mo iti gym? Agin enjoyak, papa. Ado dagiti nag-member itang aldaw. Iso nga, ado dagiti new member ang may suro. Good! Amangan no may mayata, asikat ti agbantay iti gym. Pagkunaan yumat, papa. Numamuan daan na pintas ti agbambantay. Ado lakit di ti mapan iti gym. Malagip ko lakit nga ruti ko na ti may saan nag-member itay. Ma-inspired ka no nga umay iti binigat gaputan na pintasak. Oh, makita? Puno ti kunak. Mang bulbula laang dayjay, papa. Amang ano sanay lang amang bola iti babae. Adang amin itsura na kat. Ngam agpaisuan na pintas ka, iha. Kaya mas dawak man laeng. Iti tawon mo at 24. Awan pala ang kayan ayat mong enyam amom kanyak. Anya ka di atalaga, tibirbiro kam iti may sa alalaki. Papa, awan pa'y ngamin nakarikna iti bagbagada nga ayat. Ay na, napili ka ngamin unay. Ang kita amangan, numabakatan ka abalasang. Ni papahamat, ubingak pailangan niya. Good morning, ma'am. At dakmanen. Good morning, mat, sir. Talaga, mat, Manula ang aldaw mo nga agjijim nga makitan tinagbaliwan ti bagim. Agpaisot ako na, ma'am. Mariknak namin alim mag-antigaraw kon. Saanin anadagsan ti bagik. Okay, mayat nga rod no kasta, sir. Basta ituloy mo lang ti panag-gym mo. Awan gaya, ma'am. Kaano ka di nga da time mo? Mabalin ka di nga awisan ka mga niti restaurant. Uray, kalpasan ti panangrikap mo iti gym mo. Kayat ka lang ma'am mo anasayaat. Kan kayat ko ti makigayam kan ka. No, mabalin. Ay, apay kit din nasaan? Sa bagay, sa anak mo't amakal aliwaksay, tawan mo't mangawawis kanya karumwar, italaang. Kasla imposible dayta Iti dayta kapintas mo? Awan mga wiskin ka arumwar mapanmangan? Talagang awan, sir. Balay trabaho aklaan. Apay kasla espesyal ka iti dayto ya restaurant. Permiti pa na nga si kaso da kadata. Kanayon ka kadiditoy kat am-ammo da kan? Pasensya kan. Tasan ko anay baga adagos. Siyak ti mangiman manage iti dayto ya restaurant. Kukuha dagiti dadakil ko. Yung magnanaid da ni Jabrod. Dua kami lang iti kabsat ko ani Mercy anabati dito'y Pilipinas. Agpada tagayam nga dayman manage na negosyo dagiti dadakkel na. Tinagdumaan talaan, ada kabsat mo. Siyak, agmay saak nga anak. Boring rod ano kasta? Saan matkit di? Adamat ngamin ni Papa. Kaklose ko unay di amak. Uray nasapan na kami apinanawan day di mama. Saan ang nagkurang ni Papa iti pagrebengan na kanyak? Imanaya kun iti biyag na. Kan saanan ang asawa? Kasta gayam. Siguro, no awisan kanto nga umay manin dito Di na kon pagkagkadanan niya. Ay, jakman amo no apay analagan adagos tiriknakan ka. Uray sak. Naasidag adagos tiriknakan ka. Ididamo ka pa'y laing amakita. Apay anala daw ka anagawid, iha. Pasensya kayon, Papa. Sa anak-anak kapagpakada-kada kayo. Nagawis ngamin iti dinner ti maysa kadagiti member ijay gym. Date? Saan, Papa?
Kaya't naklaan ka no ama-am mo iti husto. Naging istorya kami laang. Kasla kaano lang anam-amok ni Harold. Ngam ita, boyfriend kon. Iso lang tinakariknak iti kastoy. Nakaragragsakak ita, ta boyfriend kon. Kinuna na nga ipasyar nak ijabalayda, kat iyam-am muna iti kabsat na. Excited ako na makam-am mo iti kabsat na. Hagyaman ak. Makaturog ak matlangan. Good morning, ma'am. Agin kwairak ko, ma. Numano ti membership fee yu iti gym yu. 2,000 per month, ma'am. Okay, agbayad akon. Ket mangrugi ako ni inton bigat. Okay, ma'am. Thank you. Wanya, nakasagana kan ang makama mo iti kabsat ko, babe? Wan, ngam agder nerbiyosak. Amangan nga minosan nakakayat ti kabsat mo, babe. Awan ti rumba nga pagdanagam, tanasing pati kabsat ko. Amok nga kinaawatan kayo. Sapay la ko mga rod, ah? Ala, umay ka nga roden. Handa kami, Mercy. Ay, apag iso ti sasangpot yung manong. Nakabakak iti cake. Kaya't kung maiparaman ka ni Manang Glyza. Talaga gayam nga mamuna ko na. Patinagan ko, amomon. Siyempre, ama nang. Imbaga ni Manong Harold. Ala, agtugaw kayo pa'y tamapanak mangala iti cake. Mabiit lang. Oh, anya ti panagkunam ka ni Mercy, babe. Nasingpat ka di? Ay, kata namin pinsan tinervyos ko. Naragsak ka makisarsarita di kabsat mo. Manong Harold, Manang Glyza. Oh, ato yung di cake yo. Thank you, Mercy. Sige, rama na manang. Noan niya di makunam. Naimas! Talaga ka di asikatin ang bake iti da itoy? Wan, manang. Mabalin ka di nga isuruan nakmat nga ag-bake? Sure, manang. No, adabakan din. Umay ka lang dito balay, ta isuro ka. Good morning. Oh, good morning, Matt. Naimbag man, takanayon nga da oras mo nga umay dito'y Jimmy, ma'am. Perfect ti attendance mo, ah. Awan langan mo. Siyempre, ma'am. Amom, makapa-inspire ti umay akanayon dito yung gym yu. Ha? Kasta ka di, ma'am? Wan, ma'am. Sige, panawan kan. Sumra ka kon iti unan. Okay, sige, ma'am. Kumusta kayo matan iti boyfriend mo, iha? Okay lang, Mat, papa. Ngam, adamad-madlaw ko kankwana. Saan matan akas idi nga kanayon nga da oras na kanyak? Maminsan lang matan iti makalawas nga da oras na kanyak. No daduma, awan pa'y. Busy ka no kanayon iti restaurant na. Kasta siguro at talaga, no bumaybayagan ti relasyon. Saan nakasla iti damo? Basta ti importante, teksan nakalanta. Wan mat papa, agti-text maglata ka na yun. Nasaya at nga rudno kasta, iha. Saan kayo kadimat nga agap-apa? Manipod na gayan ayat kami, papa. Awan pa'y matinagapaan mi. Okay, iha. Awan nga rod problema, no kasta. Adamad-madlaw ko kan ka, babe. Kaslamatan awan oras mo kanya. Man-manutamatan nga kita. Pasensya kan, babe. Busy ak namin na kanayon. Ngam sana bale. Ikarkarigatak latamat ti madaan iti oras para kan ka. Okay, babe. No, ada parikot mo. Ibagam lang kanya ka. Tapno amok, mat.
Wen, Apay kaya masaan matan nga iti restaurant mo ti pangpangananta. Kwa? Naumak mo ito ni titaroon ni Jay. Kaya't ko matitis sa bali a restaurant. Okay. Makanta nga Rodan. Oh, nakapasyar ka mat dito'y Jim. Si Mangpat kagayaman manipod abroad? Wen, kat plano men kin ni Papa, ti ag for good dito'y Pilipinas. Nasayat nga rod no kasta. Sigurado amaragsakan ni Papa numamuan na. Amunan. Isutiin muna, binisita mi kan ni Papa. Agyaman na kahit ipanang bisita yung kan ni Papa. Maborboring matlaang dayjay tawan ka istoryana. Kinagpaiso na. Rimwarda kan ni Papa. Kat jak mo no papananda. Nakaawag ka mat Mercy. Kumusta kan? Nasaya at takmat manang. Mailiwak ngamin kan ka. Iso nga inawagan ka. Kumusta ka mat kan? Okay aklang mat. Nasaya at nga rod no kasta. Kadore kas di tinapasama kada kayo ka ni manong ko. Kaya't kalatang agbali na kayam. Ha? Anya di kayat mo asawan? Ore nagsina kayon ka ni manong ko. Kaya't kalatang awisan inton bigat. Anniversary di restaurant ni manong. Ha? Sige Mercy. Umayak inton bigat iti restaurant yo. Bye. Apay kas di bagbaga ni Mercy. Nagsina kami kanu ka ni Harold. Ni Harold. Apay ngawan may bagbaga na may papan iti anniversary ti restaurant na. Mapanak iti restaurant na inton bigat. Ngamjak ibagbaga ka ni Harold. Apay ngay, agner-nervyusak mata na sumrag. Ado ti tao. Sa dino at atiayan ni Mercy. Manang Glyza. Ay, adagayam ni Mercy iti dayja banda. Mapanak itiayan na. Manang. Agtugaw ka. Agyaman ak Mercy. Agmay may sa kagayam. Wan manang. Saan ka nagawas iti sa balya kadwak. Kaya't ko ngamin asikat ikadwak ita. Awan ka di pa'y ni manong mo? Ni, isuda man gayaman iti girlfriend na ti sumungan. Ha? Girlfriend na ko nam? Wan, kitaam mo. Ni Ira. Kaya't nasawan. Duha kami ka ni Ira. Akayan-ayat na. Apay manang, anya ti mapaspasamak kan ka? Mabit lang, Mercy ha. Kaya't ko lang nga i-congratulate ni manong mo. San mabalin na palabsak na ito eh. Agpakita ka ni Harold. Aday tadan. Congratulations para iti anniversary ti restaurant mo. Kan congratulations para iti baro a girlfriend mo. Glyza, apay nga da ka dito eh. Sorry ha. Ngam in-invite nak ti kabsat mo. Ada kamit gayam dito Ma'am Glyza. Wen, Ira. Diyak man lanad-nadlaw nga dagayam relasyon nyo adwa. Saan pa'y nga minanakisina kanyak ni Harold ngam adagayaman kasukat ko? Pasensya kang Glyza. Ngam kasladyak kabalan nga ibagakan ka. Nga dan sa bali nga ay ayatek. Diyak kaya't amasaktan tiriknam. Sorry. Sorry. Day talaang ti may bagam. Pagbabawiyak ti aldaw apan nakaamamukan ka. Kunak no nasingpat ka. Nga may saka matlang kayam amanang gundaway. Oh, Mercy. Apay, ada ka di bagam? Sorry manang. Diyak amo akas di gayam ti inaramid ni manong. Kunana nga min kanyak anagwin na sos kayon. Awan intensyon ko amang pasakit kan ka manang. Sorry ha. Awan basol mo, Mercy.
Isuasaan ka rumbang nga dumawat iti pamakawan. Agyaman nakpaikit di iti kasdyan nga inaramid mo. Tanam mo kaluklok ko nakgayam ti kabsat mo. Kagurak ni Manong, iti kasi nga inaramid na kan kamanang. Siyak ti nakabasulan ti kabsat mo, Mercy. Isuasaan mo agurahan ti kabsat mo. Talaga nasingpot ka, Manang. Sikati kayat ko apara ka ni Manong. Diyak kayat yung girlfriend na ita. Ang di aman naklangan iti kinasingpot mo kanyak, Mercy. Agtali na adlat ta ti panaggayam ta. Nga oray pinasaktan nak ti kabsat mo. Kaputasaan mo matabasol ti basol ti kabsat mo. Aging ita, nagbalin a best friend ko ti kabsat ni Harold. Kat iso pa iti nagbalin a maid of honor ko, idi nagkasar kami kini Paul. Tuy pagayam mo, Glyza. Glyza pagayam ko, agyaman ak iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, nasaya at mata nagbalin kayo lataan na singed nga agpagayam. Iti kabsat ti lalaki anang pasakit ken ka. Gapot ta saan met nga agpayso a basol ni Mercy, ti inaramid ti kabsat na. Ala, sapay lakumat ang tultuloy ti nasaya at apanaggayam yo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Glyza, manipod syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.